merupakan Moreskin Natur, di mana Moreskin Natur ini merupakan kosmetik skincare untuk wajah Anda, di mana satu paket ini memiliki 5 rangkaian kosmetik untuk perawatan wajah Anda dengan harga yang ekonomis namun memiliki manfaat yang terbilang sangat bagus sekali, karena ini menggunakan bahan alami pilihan dan tidak menggunakan campuran bahan-bahan berbahaya ataupun merkuri. Jadi Anda tidak perlu khawatir untuk menggunakan produk ini karena produk ini sudah aman, sudah izin BPOM dan tentunya halal ya. Maksud saya, ini saya akan memperlihatkan isi dari Moreskin Natur ini. Ini sudah dibuka segelnya. Kita buka isinya. Ini cocok sekali digunakan untuk kado ataupun seserahan karena bentuknya elegan. Di sini terdapat kertas untuk rangkaian perawatannya, sudah dijelaskan setiap produknya untuk cara penggunaannya. Jadi Anda tidak akan bingung lagi untuk penggunaan dari rangkaian kosmetik ini. Di sini ada day cream ataupun krim pagi, night cream atau krim malam, ada cleansing atau bisa digunakan sebagai pembersih wajah ataupun penyegar, ada transparan whitening soap ataupun sabun untuk wajah Anda, sabun wajah, dan ada serum. Nah, ini ada serumnya, dan untuk rangkaian perawatannya Anda bisa membacanya di kertas ini ataupun bisa menonton tutorial video YouTube saya selanjutnya untuk cara penggunaan dari Moreskin Natur ini. Dan seperti inilah isi dari satu paket Moreskin Natur. Segera diorder, produknya sangat laris sekali ataupun sangat bestseller sekali karena ini memiliki banyak penggemar, peminat dan idola tentunya. Jadi Anda jangan sampai kehabisan untuk mendapatkan produk ini. Harganya lebih ekonomis dan dapatkan wajah yang cerah bersinar dengan kulit tekstur yang sehat hanya menggunakan produk natural Nusantara.